Mira cómo me disfrazaste, Karen. Ay, debo mantenerme sereno para no caer en la locura. ¿Así le gustan los masajitos, jefe? ¿Le gusta? Sí, muy bueno, Jiménez, un poquito más abajo. Ahí está, ahí está. González, que nadie me moleste en la sesión de masajes, ¿eh? Sí, señor, Miche, seguridad activada, presente y firme, señor. Tómatela, Bobby, esta es mi casa, vos tenés tu cucho horrible. Esta es una mansión para gatos, ¡para gatos! Nah, otra vez se trabó la impresora, Karen. Después la tengo que venir a destrabar yo, viejo. Te dije que no compres impresoras chinas, Karen, son una cagada. No lloré, Florencia, perdóname, no quise decir que Peppa Pig es malísimo. Está muy bueno, Peppa Pig. Ay, Dios, qué de cristal que sos, Florencia. Ay, ay, ay. Fede, tirala. El Michi Dibu. Uy, qué rico, Karen, eso es un camarón, me encanta el camarón. Toma, Michi, camarón de soja sin gluten. ¿De soja sin gluten? Ay, no, la linternita no, ¿sabes lo que pasa cuando me hacen la linternita? Para. Caña, y te dije que no me haga la linternita, mirá cómo me llegaste. Sí, las cortinas son de buena calidad, Karen, ¿eh? ¿Qué onda la silla, Ricardo? Buena calidad, ¿qué onda la computadora, Jorge? En la computadora está bastante... Ay, no, mala, te dije que no compre cosas de China, Karen, te dije.